بكفر ديمي أبان فدين في رومو أبان فديو جديمو ميرغان قبيتشو كوني هاررجي سنتوري جتشو اوكي هاررجي أبان فديو جنياتي خفيدي خولي نياتي تشيسيتو ولين جرانا خنوتي بينچو غوسو ما في غنتو ما نمني أكه أدهي هيرمو خغودي ميدا جيفة دوان برادي ساتي كوتا برا ميديا هنرتي أما كوتا كوتا تكو تجر أما خرا سلالي يو خديم نتي خرا ولقا يو ديم نتي هم بينو غوسا إساني غوستمي هم بينو جولي سلالي بينا جولي أرسي تي بينا بالي بينا ولقا تي بينا شو خرا رجي خنديم إتو أفرنكالو هم بنا مالي أركيتك ديلا خنا هوندا أورومو أسرتي خبيخ ودان كودا تقامني بيكن أتي إيسا نانجان ورهم بناتي أتي إيسا كالودا أتي ماري نانجان أركيتك غوسوما إسين قد عبداني تي أورومو هررجي برا كوتي أورومو كودا تقو برا كوتي أكا أماري هندي بيكو غوتان جاتشو غوسا نمي إتي والبروف خانوتي بينو أكا أوروموتي غوسا إتي والبروف ويو جنك أمي غوستي إساس ولي باتي مالك أبوستي أكا خفرتوف يوفو إيه وان تكو غوتي في أكا قد أبدو في مالي غوسو مان إتلي فامي المان أباتوكو إتفتشيسو في ميتجاتشو يا نما يسني ميول أبدن أنا يسني ما جاتشو منهم اللهم بتشانا مفرو وما نغوس دندسني وانت غنو غونس دندس حق أنا مكابتيتو إفدورا ديميجو حق آنين ديم كيزي هدو خفتشيسو إسنو ما يتشو جولي أباتكو إجولو محررجي ومتناو دينا ولي غوتان جاتشو أسرت هوليين جماعة كافو داف خرارر جيسي انتتوني خرار دفتين بيك كمني إجولو أباتكو غوسان والنياتيستي كايرو هنا كيستي غوسا سوا غوساتين أبلي دان غران ديراميتو جر والله نما فهمسي وهي جاتشو مكايا منبرباتو ني بيتان اللي وري غوسو ما جارتان ني بيتان سابا غوسو مادا وللانيتي أبلي غرا خاني أبلي غرا والله المان أباتو كوتي سنجاب إجولي بيتكا بكا إجولو ملما حررجي لما يتشو غرا والك أبلي ني بيتان جولي كايرو جرتان فهمسي مسكين تشايچو مان بيني غرا خيساني أبلي كسيتي غرا فوتان جاتشو يا كونون ديو ما ركو قب ميتا كوما حررجي جبتي خجتني وان غوسو ما ينفارسنيف وان غندوما هنقمنيف وان براتي مس نمني أكا خيتي حررجي جالتو لي إنو ما ونجو جاتشو إسني قالي يلم أورجينال حررجي كتبار أني نين غرو فارسو دانو سونتين هوجيداني جاتشو هوجدتين يو من برومسا جاروستي إسني قالي يو واغودوستي دلقي هوجدتين مكا بيخيا أولكاسا ملي غوسا فارسي غند فارسي تي متخني مكا خيا يا مكا غندا يا مجتشو يا نمني فيمس غافتي غند اوفيتيف واغد دابي بيو اوفيتيف واغد دابي دور بكت داتي واغوديتي سمبود اوروميا غودي سمبود ايثيوبيا غودجچو اكسي هاسو واني متي هوجيدان هوجتنمني بيزنس غوديتي مالك غنيتيتي قوبي سينتيجو أبديتشو إن بس تارجتنا هاجرنا متأثرة ونجي لولتي أسرع غندوما فارتي متي دركاماتي نمني توكو ولا جاربسو السنغالي حررجي جالتو جتشو ولا جاربسو أرسي عربسو شوا عربسو ولو عربسو متي ولينجراتشو حررجي جالتشو جتشو نوتي خبينو حررجي سام بينا نوتيجو حررجي سام بينا نوتي ساني ماني خبين أمني لفجرو حواسني بلا حواسني خينيا أمتني حررجي كان لفجرو واني سين تجرتن كان ميديا رتي ماني لفتي نمني ولي نياتي ولي نوجي جراتيجو توكو خاغو سابجي لفتي ولتو والله أوروميا كي سنمني تكا ولتو منجرو غو سابجي غنداف جيجو كوتان أورومو كوتا ودتكو ولين جالتي ولين جرات أوروميا كوتا ودتكو كيستي توكو خغنداف جات غندخنا بيتنا جينجو هوندي جيجو ولين جراتي جرات كارو ميديا خنرت خجرو جيجو لغا ولتين أني مهننم حق عفنا مدو جالتوني لك امسيتا ديستو مو متاناني في فتاتي ماكي جتشا ديمتا يتشو سنغالي مكا حررجي خبالي ساجو حررجي تفتيستي والله وبالله يو حررجي مكا ماكي تين كبا جمتي مالي مكا ماكي تين تفتمتو يو مكا خيسان مكا غندوم ما في غوسوم مان أسرا والغيساني نما عربستاني في نما عبارتانين إجولي حررجي جد أمي مالي مكا خيان
ganda osoo hin ta'in namni takka maqaa kiyyaan hin tuffatamu. Namni takka inkwaan gandaa miti. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Maaliif gaafan dubbadhus gaafan hojjedhus itti yaadeetiin hojjedha. Maaliif rabbiitu na guddisee nama afoo na kaa'ee rabbiitu na guddisee fuuldura namaa na baasee waan ta'eef jechuudha. Isinii galee dhugaa walitti himna. Yoo barbaaddan laal an dhugaan isinitti miti warreettan nama dhugaa dubbatudha. Waa jala seentanii maakii kuffisna. Hamaa koo hamataa koo jee Oromoon isinii galee waan fedhees ta'u jechuudha. Nama isinirraa dhilateen waan fedhees ta'u baalagees ta'u jazbaas ta'u jechuudha. Isinii galee garuu isin irra guddaan keessan amma uummata hawaasa kiyya bal'aa Harargeetii miti kan hin jechaa jiru. Kabaja qaba uummanni kiyya Harargee baalagee dayyuustoota asirratti maqaa Harargeetiin uummata saba guddaa uummata guddaa maqaa xiqqeessaa jirtu hin jechaa jira. Hubadhaa isinii galee uummata asirratti walitti qabame qooshaa qumburree haati abaartee biyyaa baaste jechuudha. Waan takka na gochuu hin dandeessanaan iyyitan malee isin maqaa Harargee balleessaa jirtan. Harargeen akka namaa waliin hin jiraanne godhaa jirtan. Maqaa Harargee gabbuusaa jirtan. Akka Harargeen nama arrabsitu bakka arraba qofaan beesisaa jirtan jechuudha. Harargeen arjaa, Harargeen hojjettu, Harargeen nama hojjetu jechuudha. Nama gabbu'ee hojjetee jiraatu jechuudha Harargee jechuudha. Nama arrabsuudhaan fammasuu miti Harargeen. Isinii galee isin maqaa balleessaa jirtan waan ta'eef likki keessan isinitti hima jechuudha. Feetu jaalattaa, feetu jibbita. Ani orjinaal yoo karaa Harargee deebine jechuudha. Orjinaala intala Harargeeti. Orjinaala jechuudha. Fedhu Arsiin himan, fedhu Walloon himan, fedhu Baaleen himan, fedhu Shawaan himan. Abbaan tokko maa himattanaan jechuu hin danda'u. Isinii miti ijoolleen si koomandoo maaliif Arsii himattanaan jechuu hin dandeessu. Ijoolleen Salaalee maaliif Salaalee himatte maaliif Shawaa himattanaan jechuu hin dandeessu. Unkwaan isinii miti isiniin jechaa jira bara. Arra yoon fedhe lafaa kee Wallaggaa himachuu danda'a jechuudha. Wallaggaa himachuu danda'an intala Oromoo kutaa 10 takkaatti irraan marsee kan hin barbaade bikka naatee ciisa deemee jechuudha. Namni tokko ati maa himattanaan jechuu hin danda'u. As nagiraachuu jechuudha. Bikkan barbaade yoo barbaade Oromoo irraa bahee jechuudha. Shinaashaa yoon himadhe namni waa'ee kanaa galchuu hin jiru. Yoo rakkoon keessan waan biraa ta'e malee isinii galee rakkoon keessan waan biraa yoo taate malee waan barbaade ta'uu danda'an as biratti. Unkwaan ganda fedheetti maraxadhee galuu miti. Namni amantii ofiituu ni jijjiira bara isaa namni tokko hin dhibuun jechuudha. Bikkan barbaade filadhee yoon barbaade arra lafaa kee ani intala Booranaati ani Booranaa jechuu danda'a. Maannim silanee haa hin malakkatoo mannaatee raasu maaliif himattee naan jechuu hin dandeessu. Natti tolee madhee mirgan qaba. Okay? Na furadhaa yoon jees mirgan qabaan. Maannim silanee haa hin malakkatoo. Okay? Asirratti iluu himadhu rakkoon qabu hin dhufa. Kutaa 11 amma kutaa barbaadeen dhufa. Amma irreecha irratti dhufa. Karaa Salaalee tanan dhufa. Fedhellee karaa Wallaggaatiin dhufa. Bikkan barbaade jechuudha. Shoomamee jiraadha kabajamee waan ta'eef namni na shakkullee hin jiru. Maaliif jennaan ani nama badaas miti nama ganda waliin nyaachisus miti nama hayi aboo nuti bari yoo barbaanne yoo barbaachisaa ta'e bar nuti Boorana keessatti mana ijaarrannee jiraachuu dandeenya bar Harargee irraa baanee jechuudha. Isin galee si koomandoo keessa deemuu dandeenya bar Walloo keessa seenuu danda'a maal abbaa keetiif fidda. Na caala uummata Wallootiif qabsooytee taate na caala uummata Wallootiif sagalee taateeti kana asitti dhuftee na arrabsitu. Maasirajjaaf marrajaa feesbuuk irra jira bar. Chaalenjii qarshii takkaa geessisee waan danda'u hawaasa kiyyaaf guyyaa 3 hirriba dhabee jechuu kan hin gargaarsee bar uummata kiyya bal'aa osoo amma waa taanilee aanata fiidee sagalee taatu jechuudha. Na caala uummata Harargeetiif sagalee taateeti. Na caala moo rabbii sodaadhuti. Osoo meeqa dhaqaana darbanii aanaan ganda kanatti aanaat as keessaa bahee jeetiin bar uummata kiyya gargaarsisee bar. Osoo iyyitanii jechuudha. Osoo iyyitanii isin hin gargaarsitu jettaniitiin uummata kiyya akkasitti bira dhaabbadhee gargaarsee bar. Osoo jibbeensa qabaadhe massaniin godhu bar. Osoo jibbeensa Harargee qabaadhe waliin fixu bar. Anqa maallaqa isii nyaattee jettanii ustaaza gizee 3-4 deebistanii ragaa isinii fidee lakkii kunoo ragaanatti erganii ja'anitti. Eenyu kan maallaqa gargaarsisee maallaqa manni murate isin garsiisee maakii malee. Eenyu jirame. Maallaqa manni kiyya murate kanaa je'ee namni gargaarsi akka nyaadha namillee isin godhe maakiidha.
dhugaa barbaadda waan ta'eef maallaqa manni kiyya qarshikum kudhan murate qarshikum kudhan murate dooraala jee fudhadhee silaachumaa cal jechuun hin danda'a ture bar ayyaachuu የሰው ሀቅ ስለማልፈልግ 10,000 ነው ቤቴ የቆረጠው ብዬ akkasitti risiite maxxansee isin garsiise jechuudha miidiyaa kanarratti deebisanii እርዳታን ኡስታዝ በረን ገኘ ጊዜ የተን ኡስታዝ ጊዜ ለም ወራዳዎች ጊዜ ሰዲ ኡስታዝ ፊኔ በር ጊዜ ሰዲ በር ጋፈ ገርጋርሲ ጉረሜ ራያ አባ መንጨት ከነሜ ራያ አባ መንጫ ጊዜ ሰዲ ዱፌ መግለጫ ከነው አርኪቴ ሰበበ ጥቃታ ይጆሌ ሐረርጌ መቃ ሐረርጌ በሌሱን አስረት ወልጌሴቱማ መቁማ ሐረርጌ ተነ ሐረርጉ መተን ወላሂ ምን ሆኒ ኤሳ ከዱፌም መቁማ ሐረርጌ ከነ ጅቢሲሱፍ አስዱፈኒ ኡስታዝ ኦፊ ነምኒ ጊዜ ሰዲ አከም ይደቢስ ጊዜ አቡ ላይ ቢረዱፌ ያ ኡመተ ነብረ ጌጅር ሆኖ ገርጋርሲ ኸይሰንጂ ሜ ወላሂ ጅብቴጃ ኡስታዝ ጊዜ ሜቀፍ ጋይስ ራያ አባ መንጫ ጋፋ ከነሙ ራያ አባ መንጫ ጊዜ ሰዲ አስፊደኒ ሜ ረጋኑ ጎርሲኒ ጃኒን እንጃ አንበር አክተኒ ነመ ኦፊቲቭ ነሙ ጉዳ ኦፊቲቭ ከበጃ እንቀምኔ ሆለይ ሐረርጊ ሄሳባት የተነመለ ተበራቱ ጅራ ኢቲስኒ ኢዴ ያ ወርተኒቲ ጉያ ጉቱዳ ሜ ናይ ማሜ ረቢ ሶዳዳቲ ሜ ነመ ጉዳ ኦፊቲቭ ከበጃ እንቀምኔ ሆለይ ተነመለ ተበራቱ ጅራ ሆለይ ገነማ አገልግለ ማሉማ ጉደቴ ነማ አፎ ሙለቲ ገብ ኩፍስኔቲ ጭቃ በጭቃ አርግተን ጎሳ ከይሰ ገልችኔ ጩቁ ቡጩ ከይሰ ገልችኔ ጄቱ መፊ ጉይሳመለ አርኪተኒ ፌመሲ ፉዳኒ የቹ አመዱረስ እኝ ሙአዝሊ አከሲ ሰልጲሰን እኙ ሰልጲሰ ኢሳኑ መጆሉማ ሆለይተን ሙአዙ መፌስቡክ ረቲ ከበጃ ጉዳ ቀ ሙጫ ጥቅሻ ይን በይተኒ ሙአዝ ሙርቲ ጉቶ እኙ አከስ ጎደ ኢሳኑ ማበር ነማብራቲ ሚቲበር ፌመሲ ኦፊ ፉዳኒ ገደሊ ወይ ፉዳኒ መኪና ጀለ ፉዳኒ መኮርባሰ ጀለ ፉዳኒ ገደሊ የሰ ፉዳኒ ስሬ ጀለ ኦዊሰን አቦ ማሉማ ወላሂ ወቢላሂ ዱጋዱ በደን ደዋር ወላሂ ሁነት ታግናግሬ የመሸብኝ ልደርጄ ቃልቺ ሙአዘ ከሲ ሱዳ አረቢያ ያመኔቹ ሆለይ ሐረርጌ ኬሳ ባሲ በርኑ ጥቄሳ ጅራኒ በርኑ ጥቄሳ ጅርቲ በር ኡመን ከኛ ሀዩን ከኛ ሐረርጌ ሼኮኒ ከኛ ኡመት ከኛ ከበጃ ጉዳ ቀብደን ኢጆሌን ቱመቃ ሐረርጌ በሌሲቴቲ ዳበዳ ጃኒ ወላሂ ዳበዳ ዳጃቲ ዱጋ ኢቲማ ወላሂ ዱጋ ኢቲሙ ቀብደን ሐረርጌን ሀዩ ሜቀ ቀብዲ ቤካ ሜቀ ቀብዲ በረታ ሜቀ ቀብዲር አከዋን ኦፊ ሐረርጌ ቡልቸኒቲ በር ሚዲያ ከነረ ፊፊ ገንበር ሀዩ ሜቃ ጅረ በረታ ሜቃ ጅረ ሚዲያ ከነረ ፌስቡክ ከነረ ሜቃ ጅረ ወላሂ ወቢላሂ ከዮ ገርጋርሳ ኡመቶ ኦፊ ዶራራ ኩማ መለ እንገርጋረ ጆሌ ሐረርጌ ከበጃ ቀብዱ ሜቃ ጅረ ቦ ደዩስኒ አናቱ ብየ ሐረርጌ አና ቡልቻ አና ሐረርጌ ሙርቴ ሰጄበር ካፍኑ ጎዴ በር ሚዲያ ከነረት ሃይ በጣም እኮ ነው የሚገርመው መቃኑ ያተን መታኑ ያተን ጀ ሙአዘ ከሲ ሱኡዲ ያመኒ ቪዲዮ ራወራ በንጀቹ ጁ አከሲቲ ፌመሳ አመለ ረቢን ገድምቡስኔ ኦላባሱ ጀቹ አከሲ ሱኡዲቲ ፊፉኒ ማለቦ مال أمرنا كنا مال ومصيباني سنتي بوده هاي تركما غوسا فارسون كبا أرجع جالتوف نتي مامي مي ربي خالق أسوداد نتي مام مي نتي مامي نتي بيبر ገነማ አገልገለ ሆለዩማ ናረብሰ ኩታን ብራ ገባቴቲ ተገነማ አገልገለ ናረብስ እንጅርቱ ተኝተነ ሆለይ ተኝተነ መለ ሆለይ ጂማ አኻፉዳን ቢያባቴ ጀቹ ሜነቲማ ኩታን ብራ ከገቤ ገነማ አገልገለ ሱራ የቀበቴ ማኪ በቃ ሃጉደተኒ ነማ ሃማከኛ ሃመታከኛ ሜ ሃጉደተኒ ጀት ዲሴቹ خيسة خطني خيسة للايت أنجتشو عما ما لابو ما كقد نهار كيستان قوبيتي سنجلت يعني سيني قد نهار كيفمو هاي ما لابو
hay harargeen beekaa baay'ee qabdi harargeen barataa meeqa qabdi bar isini anaanu biyya bulchaa jechaa jirtanii nu malee falaxnee nutiitu muraa nutiitu maal godha hay walla namni gaafa laalu waan harargeen barataa hin qabne waan hayyuu hin qabne sa'a gisee ijoolleen tun akkana qabdee hundaan fiidu jechuu wallaahi wabillahi barataa meeqa kan osoon dubbatiin barreeffama qofaan dubbatu meeqaatu jira wallaahi yoo gargaarsaa ka dooraala kuma lamaan gargaaru meeqaatu jira boo wallaahi wabillahi yoo hayyuu yoo dhiirummaa murtii guutoo ka jedhamu jechuu sini galee yoo kamaalii bakka waa dubbachuudhaan ta'e waa godhuudhaan ta'e maqaa harargee arrabsiisaa jirtan dhugaan isinitti hima jaalattanis jibbitanis jechuu hoolayyiin ganduma tokko qabatanii namni gosummaa faarsumti harargee jechuun ummata kabajaa qabuudha isin galee eessa akka dhuftaniin beenuuntu jechuu yaa dirqama gosa tokko bakka dirqama harargee ta'uudhaaf harargee gosti tiyya tanaa gosti tiyya sanii jechuu qabda jechuu yaadni isaanii kaayyoon isaanii sani nuti immoo abbootiin keenya kana nun barsiisne jaarraan abbaa gadaa kana nun barsiisne nuti yaa okay dhugaa walii himuun bareeda nu biyya marraha nu malee jechaa jirta miidiyaa kanarratti jechuudha takka takkitti tantiyaan aslaqmishaalaw yaa maqaan akkana xuraa'uun qabu wallaahi wabillahi maqaan nu badee jira miidiyaa kanarratti shorreessan miidiyaa sirraa iyyitu kanan baanu yaa maakiti maal sii goona maal sii taanaan jaani kootu galimee jaala nuti qabnu si garsiisna naan jaan hawaasni kiyya kabiyyee jiru wallaahi wabillahi dhugaan isinitti obboleetii tiyya gisee akka waa bituu deemtu akkatti deemanii jecha obboleetii maakii jaaniini obboleessa maakii jaaniini jechuun wallaahi dhugaan isinitti silaa ani ummanni hawaasni kiyya na kabajuu baatee na jaalatuu baatee anuu isaan jaalatuu baadhe abbaa manaa kiyya soddaa keenya jaanii akkasitti kabajanii akkasitti makiinaan as godhanii hin deemanii ture jechuudha maaliif waan an kabajaa qabuuf dhugaan isinitti himaa qabadha ani ክብር ስላለኝ ነው ክብር ባይኖረኝ ኖሮ ኢሳውን ከበጀኒ አናውን ከበጀን ture garuu isaan kabaja waan isaan qabu ummata jaalalaa waan ta'an jechuudha isin qofa isin harargee arrabsuu miidiyaa kana gubbaa suuraan dhalaadhaan miidiyaa gubbaa gosummaa fi gandummaa nama arrabsuu malee maal daleeydan asirra teessanii irra guddaan keessan dhugaan isinitti himaa qabadha irra guddaan amma asirratti hoolayyiin biyya arabaatuun isin galee sammuu qabnetuun irra guddaan isi ilaalame arraba qofa isin harargeen jaalattu isin harargee jaalachuun ganama galgala gosummaa faarsuudha akkasi gosummaa gosa himachuudha harargee jaalachuu jechuun gosti tiyya tana kottaa walitti qabama naaduulaa jechuudha namni kamuu gosa ni qaba by the way namni kamuu namni hundi ni qaba bal isin galee harargee jaalachuuni anamma warra sammuu ijoollee harargee sammuu qabdu wajjin haasawaa jira warra sammuu qabnee miti beekadha ijoollee harargee tan gandummaan qabne ta akka tiyyaa ta sammuun isii kutaa 11 ijaaramte akkas jaani kutaa bira arrabsuudha harargee jaalachuu jechuun dhageeffadha miis harargee ta'uu qabduu ana isinii galee dhugaan isinitti kutaa oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan okay kutaa oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan akka jaarraa abbaa gadaa fatteechuu kutaa takka osoo ta'e kutaa 11 jaalachuudhaan kabajuudhaan kanas jaalachuudhaan sanis jaalachuudhaan kanas jaalachuudhaan deemaa jirtu ana maakidha yaa tanaman arrabsine jechuudha tanamaa wajjoliin ta gosummaa takka gosti tiyya tana jetteen been isin bar diaspora irraa dhageeffadha xiqqaarraa guddaarraa jechuudha ameerikaa kaanaadaa teessanii guruppii ijaarratanii gosummaadhaan ijoollee walitti ijaarratanii gizee ficcihiistan
isin keessan seenuun isin hin jiran ani isin hin beekuun isin hin jiru sababa san ati harargee jibbitaan aan jettan dhugaan isinitti hima jechuun jaalattanis jibba abbaan dhugaan na jaalattan namni dhugaa jaalattan na jaalattan namni dhugaan jaalanne moo nan jaalatina wallahi wabilan arrabbi qabadhee isin hojii dhaabbadhee falma jechuun rabbii qabadhee namni tokko nan deeggarina namni tokko illee deeggarsa nama tokkoon barbaadu waggaa dila kanarra duulamu kana arrabsamu waan biraatiif miti gosummaa keessa seenu bakka hin seenu wal dirqamaa miti barkun Ameerikaa teessee gisee gosummaa hawaasa waliin jaartu okay hawaasa waliin jaartanii miidiyaa kana gubbarratti gosti yaakiin bar gosaan bar geemii anka gosaan taphatanii jechuun gosummaa miidiyaa kana gubbarratti anka geemii taphatanii leenci kan namu gosa gale duraan leenci gisee namaa kan nameeyu